Nola est le secret de l'océan bleu. Il était une fois dans un petit village au bord de la mer, une fille nommée Nola. Elle avait 6 ans, les cheveux couleur du sable et des yeux bleus comme la mer un jour d'été. Nola adorait l'eau. Elle pouvait passer des heures à plonger, nager, écouter le murmure des vagues et ramasser des coquillages qu'elle rangeait dans une boîte secrète. Mais ce qu'elle aimait par-dessus tout, c'était imaginer qu'elle pouvait parler avec les animaux marins. Quand elle était dans l'eau, elle fermait souvent les yeux et murmurait « Bonjour les poissons, bonjour les coraux ». Et dans son cœur, elle espérait qu'un jour, quelqu'un lui réponde. Un matin, après une grande tempête, Nola partit se promener sur la plage. Les vagues avaient laissé plein de choses étranges sur le sable, des algues, des coquilles, des morceaux de bois et un coquillage doré qui brillait comme le soleil. « Oh, que tu es beau, toi !» dit-elle en le ramassant. Elle le porta à son oreille pour entendre la mer, mais au lieu du bruit des vagues, elle entendit une voix douce et claire. « Nola, viens !» Nola sursauta. « Qui parle ?»« C'est moi, Coraline, la gardienne de l'océan bleu. Nous avons besoin de toi. » Avant même qu'elle ne comprenne, le coquillage lança une douce lumière. L'eau s'ouvrit devant elle, formant un tunnel scintillant. Nola prit une grande inspiration et sauta sans hésiter. Elle se retrouva soudain sous l'eau, mais elle respirait normalement. Ses cheveux flottaient autour d'elle comme une algue dorée. Devant elle, des poissons de toutes les couleurs dansaient, des méduses brillaient comme des lampes, et des tortues passaient lentement avec un air sage. « C'est incroyable, » murmura-t-elle. Un hippocampe rose s'approcha et s'inclina. « Bienvenue dans l'océan bleu, petite humaine. Je m'appelle Pico. »« Enchantée, Pico. Est-ce toi qui m'as appelée ?»« Non, non, c'est notre reine, Coraline. Suis-moi. » Nola suivit le petit hippocampe à travers un monde merveilleux. Des jardins de corail, des grottes remplies de perles, des bancs de poissons qui formèrent des étoiles. Ils arrivèrent enfin devant un grand palais de nacre, tout étincelant. Sur un trône de coquillages, une sirène aux cheveux argentés les attendait. « Bonjour Nola, » dit Coraline avec un sourire. « Tu es venue, comme le disait la légende. »« La légende ?» répéta Nola, surprise. « Oui, elle raconte qu'un jour, une enfant du monde d'en haut viendra sauver la lumière de l'océan. »« Sauver la lumière ?» ?»« Oui, » répondit Coraline. « Depuis quelques jours, une ombre noire s'étend au fond de la mer. Les coraux perdent leur couleur, les poissons fuient, et même la grande baleine ne chante plus. Mais qu'est-ce que je peux faire, moi ? Tu as trouvé le coquillage doré. Cela veut dire que la mer t'a choisi. » Coraline lui tendit un collier de perles bleues. « Ce collier te permettra de respirer et de comprendre le langage de la mer. » Nola le mit autour de son cou. Il brillait doucement. « Merci, » dit-elle. « Et par où commence-t-on ? » Tu dois suivre la route des bulles lumineuses jusqu'à la faille des profondeurs. Là, tu trouveras le cœur de l'océan. Mais fais attention, l'ombre noire y rôde. Pico, l'hippocampe, dit aussitôt « Je l'accompagne !» Et les voilà partis, nageant à travers les courants et les paysages sous-marins. En chemin, ils croisèrent de drôles de créatures, dont une tortue centenaire nommée Tua, qui leur dit d'une voix lente « L'ombre se nourrit de la peur. Si vous restez courageux, elle ne pourra rien contre vous. » Ces mots réchauffèrent le cœur de Nola. Mais plus ils s'enfoncèrent dans la mer, plus tout devenait sombre. Les coraux étaient gris, les poissons rares. Un froid étrange régnait. Pico chuchota « On approche de la faille. » Soudain, un rugissement monta du fond. Une grande silhouette noire apparut, tournoyant comme une fumée. 2 yeux rouges brillèrent dans l'obscurité. Qui ose troubler mon sommeil ? C'était l'ombre noire, la gardienne des profondeurs oubliées. Nola trembla, mais se souvint des mots de la tortue. « Je n'ai pas peur de toi !» cria-t-elle. « Pas peur ?» rit l'ombre. « Pourtant, tout ce que je touche devient silence et oubli. »« Tu as tort, » dit Nola calmement. « Parce que là où il y a l'amitié et la lumière, il n'y a pas de place pour l'ombre. » Elle serra le coquillage doré dans sa main. Il se mit à briller si fort que toute la faille s'illumina. La lumière forma un grand tourbillon autour d'elle, et l'eau vibra d'un chant doux et puissant. Pico ferma les yeux, ébloui. Quand il les rouvrit, l'ombre avait disparu. À sa place, un petit nuage d'étincelles flotta un instant avant de se dissoudre dans la mer. Les coraux reprirent leur couleur, les poissons revinrent,
La baleine chanta de nouveau. Coraline arriva, entourée de dauphins. Tu as réussi, Nola. La lumière de l'océan est sauvée. Nola sourit. Je n'ai pas fait ça toute seule. Pico m'a aidée, et l'océan aussi. La reine hocha la tête. C'est vrai, l'océan n'a pas besoin de héros, mais d'amis. Elle toucha doucement le front de Nola. Tu devras bientôt rentrer chez toi, petite humaine. Mais souviens-toi, chaque fois que tu protégeras la mer, nous serons là, tout près. Une bulle immense se forma autour de Nola. Elle sentit l'eau tourner, tourner, puis soudain, elle se retrouva sur la plage. Le coquillage doré était posé dans sa main, silencieux. Mais au loin, la mer brillait de 1000 couleurs et une chanson douce semblait l'appeler. Nola sourit. Elle ramassa un déchet plastique sur le sable et le mit dans sa poche. Voilà ma première mission, dit-elle doucement. Et pendant que le soleil se couchait, elle chuchota au coquillage. Merci Coraline, je veillerai sur ton monde. Et très loin sous les vagues, une voix répondit. Et nous veillerons sur toi, Nola.